Club Junta, building better Africa. Dzulo inali tsiku la mtengo wapatali kwambiri pamene chipani cha DPP chimapangisa chinsonkhano. Nalitu chinsonkhano ku Bangwe cha Blantyre umene unagwedeza komwe kunali vice president yawo kumene koko. Komatu ngakhale izi zinali chonchi, koma pali mkuluyo amene ali member of parliament ku Blantyre kumene koko cha ku Bangwe amene analankhula mawu, ndipo analankhula mawu opseza komanso mwamphamvu zake zonse. Ndikunenatu za Sami, inu mmandziwa inu mkulu amene uja, koma ine sindikufuna kuti mumve kwa ine, wamumve kaulankhula iye yutu. Tamverani apa. Anapelo ntali manja, Malawi ili manja mwako, ukafuna nkhondo tili rede. Kenako anapitiriza ndithu kulankhula nkhani zosiyanasiyana, ndipo iyayi panali zina zosekisa, zina ndithu zomvetsa chisoni kuti nzoonadi zikuchitikadi mdziko mwathu lino akulankhula mkulu iyi. Koma tapitirizani kuonera video yonse, ndipo musaiwale kupanga share and comment, subscribe kuti zambiri zisamakuphonyeni pano pa Club Junta YouTube channel. Nthawi ino ndikupempheni kuti mwana wanu amene ali mwini wake wa dera lino apatse moni anthu akuno, komanso ndipereke ulemu ndaona Honorable Themba komanso wa Honorable Selemani Jinji Boys onsewa apanga support nsonkhano. Ndiye bwana pepani bwana MP, ndikupemphereni nyimbo musanayambe kuyankhula. Ndimpemphe chimoto tabwera kutsogolo kuno mwachangu changu. Zikoma kwambiri walemekezeka. DPP waye! DPP waye! DJ TNI DJ. Zigoma, azimai, zigoma. Zigoma uko. Ndibafuna
amene wabwera pano amene wabwerera msonkhano uno ayimike chala mwamba. Ndifuna kuti akamera a Times mutembenuze kamerayo. Ndifuna chakwera ziona kumene aliko. Aliyense ali pano chala mwamba guys, chala mwamba. Uko guys, chala mwamba uko. DPP woye! Professor Thabita Mutharika woye! Ada Jose woye! Charles Nchacha woye! Mera Navicha woye! Ife tonse woye! Zikomo kwambiri. Bwana VP, nimafuna ndikulandire ine ngati landlord mwini dera. Mumve pamene makhalapo kuti ine pamodzi ndi ameya Magwinja takulandirani ndi manja awiri. Ulemu wanu a regional governor Bambo Charles Nchacha, chikuni cha usi yojera rimene DPP waye. Ulemu wanu mai watu komatu ku DPP tikusungira guys. Taimani mai na vicha. Taimani mai mainja. Bwana VP, zosekesa kwambiri nimamva dzulo. Pajarine nimangolankhula. Nduna ya boma kuinena nduna inzake amumba amanena akabwirabwira akuti amayi simunasambe mukaphode. DPP waye. Bwana VP mpaka nanauza speaker kuti mumphunzitse uyu kuphoda yoti pangisa manyazi uyu. Ndizoona anthu oterowa ngatiyendesere dziko kuchipaka vaseline 2 days chili mbuku tuwa. DPP waye. Bwana VP, nimafuna ndinene kuti ife kuno ndife anthu othokoza. Kuno tinayi ndi ma primaries positedwa apa. Tithokoze achipani mosogozedwa ndi Professor Thabita Mutharika, ndondomeko zonse za chipani. Zikomo asikana tiyimbabe nthawi inati. Ndondomeko mmene zinayikidwira pa nkhani ya ma primaries kwathu kuno zinaenda bwino, ndipo kuno tatulusa anthu amphamvu. Mukonzekere bwana VP. Nimafuna ndinene ichi. Bwana VP, ndili pa live koma ku Southern Region MCP sindikuwapasa MP olo mmodzi. DPP waye. Bwana VP, the whole of Blantyre yathu se tilimo ma MP kaya ndinayeni. The commercial city of Malawi. DPP waye. DPP waye. Bwana Blantyre yonse apart from kutitengera makampani athu onse kupita nawo ku Lilongwe, Blantyre yonse bwana ilibe nduna olo imodzi. Tilibe nduna olo imodzi ku Blantyre. Anatipasa nduna imodzi ku Southern Region akuti apita komwe kuchikwawo. Kodi ife anthu aku Blantyre si anthu oti tikayimiridwe ku kabineti? Izi tisazapangeso. Tikumvana? Bwana VP, zana ali nimeoneranso ka video kena. A president athu munthu otanali mbusa referendi kwera
ndikumalankhula bwana vipi namva chisoni akuti muuzane kumeneko amalawinu sinathane nanu mundimva kuwawa paka 2030. DPP oye! Bana, presidenti amene Malawi anamusankha poona kuti ndi mbusa sazapanga chipongwe. Lero kwausa Malawi akuti amumva kuwawa. Nimafuna pamene mwakhalapo aliyense angoganizira mutumo kuti kodi mmene tayendera 5 years yachakwera titampasaso 5 years ina tikhala bwanji? DPP waye! Bwana ndizomvesa chisoni koma ndimafuna ndi auze achakwera kuti achakwera sitimva kuwawa tazolowera koma kuyambira pa 16 September inuyo chimwendo kunkulu nonse chimimba kama jakete mutimva Malawi kuwawa. DPP waye! Bwana Cholanda sichikhalisa, Cholanda chikubwerera kwawo. Amalawi tazunzika. Malawi muno tindi mafactory atatu akuluakulu opanga sugar. Atatu, Irovo kunchalo, Irovo angwa Salima sugar kusalima. Angati kwa shuga amene tikuvutika naye iyi bwana vipi ndikuuze na bale yanga shuga amene timajesedwa ku Malawi kuno amene tikuvutika naye kuti timpeze si first quality so ya first quality yonse ikupita kunja ife zosalirazo kuti tizipeze ndiye kuti tikagone panja pa shop sizinachitikepo Malawi muno bwana shuga woti tikulima toka kumafika 6,000 kwacha 1 kilo bwana. Ine zimene alankhula women director Madam Navicha kuti APM akuphika ndizoona nasuzumiramo pang'ono muli zinthu zokuti kuyambira pa 16 September mukonzekere kuti Malawi tikuthamanga kwambiri kukonza dziko lathu. DPP waye! Number 1 bwana akuti akufuna program ya AIP titese tikonze bwinobwino program ija kuti imuchite benefit Malawi wina aliyense mene inayendesedwera nthawi ya Malemu Pingu. DPP waye! Bwana anthu akumafusa kuti kodi mwatikonzera chani mukatenga bomayi. AIP titesa tikonza wina aliyense azikolola komanso bwana akuti kunkhoke kwathu kuzikhala kozaza nthawi zonse. DPP waye kunkhoke sikopangira makadi a registration bureau iyayi kunkhoke tisungeko chani Amalawi akavutika zitani. DPP waye bwana akuti nso alimi ang'ono mukonzekere iza kupanga nifu ndi pamene akubera chakwera ndi anthu ake kunifu
zimene zijatithesa. Tikufuna tisegule farmers banki. Farmers chani? Alimi ang'ono konzekani. Konzekani banki yanu ikubwera. Kumene muzikatengako zida zoti mugwiritse ntchito. Tikufuna ngati boma la DPP. Chaka choyamba tithane ndi njala mdziko muno. DPP oye! Komanso kwa agriculture konko bwana, kulima institution ambirimbiri opanda ntchito amene akungoberako chakwera ndi azibale ake. Ma institution amene sakugwira ntchito tikuchotsa, tikuthetsa unduna uzigwira ntchito. DPP oye! Bwana nasuzumiranso kunkhaniza maphunziro. Ndaona bwana yambakale kukonza. Mukumbukira bwana VP professor nakatitengera ma school 250 ku America ma secondary school. Koma tilatuluka mboma azungu ajananena kuti ayi ma school awatidikira. I think akalota kuti APM akubweraso. DPP wae tikonzekele constituency ina iliyonse kulandira ma secondary school apa mwamba ochokera ku America amene APM anatipezera kale. Bwana sitikungokamba ma secondary school okha iyayi, komanso ma primary school amangidwe anyuwani. Sitingakhale ndi tsogolo labwino ngati ana athu sitiaphunzitsa bwino. DPP waye! Bwana ndaonamonso mmenemu bwana akuti pachikangawa paja bwana tikamangepo tawa komanso tikaikepo Freedom Park. DPP waye! Komanso sanayimirepo kapo bwana akuti tikangolowa pa 16 choyambirira china kafukufuku wa ndege uja abwererezenso. DPP waye! Zikubwera zimenezo bwana. DPP waye! Bwana kuli nduna ina. Ndizipitiriza? Ndipitiriza? Muziwe kuti nduna zonse zizikubazi tumandi chakwera. Akuzituma ndani? Akubali mozi. Akubali mozi. Palibe nduna imene kugwira ntchito ya Malawi. Palibe nduna ndayiona ikuzipereka kuti igwire ntchito yothandiza miyoyo ya Malawi. Nduna zonse zokuba zokha. Bwana nduna ina iyi kamwana kake kakakazi mpaka na magalimoto 20 chakuti. Pano bwana nduna pano ndi neba wathu wagula manyumba awiri mpise mugulira chibwenzi. Ndrama zachulukira. Kodi ukakhala nduna yona ndrama ndi otuziba? Anakwikira penepo kutuziba? Tikusunga mafairo pasopo nthawi yanu yasala pang'ono. Bwana ine ndikanakonda kuti zingolankhula koma ndikupaseni mpata. Ndimafuna ndinene mawu omaliza bwana. Mawu omaliza kupita kwa Anabelo Ntalimanja. Anabelo Ntalimanja. DPP waye! Mai ndinu Malawi, ndinu mzimayi, ndinu jaji, timakupasani ulemu chifukwa chokuti ndinu jaji. Timakhala ndi chikhulupiriro kuti majaji amapanga chilungamo. Musaononge dzina la majaji, musaononge mbiri ya azimayi ya maudindo. Chimene mukubisa ndija? Chimene mukubisa ndija? Eni zisankho ndi DPP, MCP, UTF, Afodi ndi zipani zinazi. UTM usani muti? Ndiye eni zisankho. Meki ili ngati refari. Ili ngati ndani?
Tsopano masiku ano mukaona game ya mpira referee akakha kuti pana pake sizuchita bwino chimachitika ndi chani? Mapita kana VAR amati VAR. Ife ngati eni zisankho tikunena kuti tili ndi umboni kuti mafigures amene mwayika mu chikompyuta chanucho ndi mafigures apa ground sizikugwirizana. Dividi wae sizikutani mutimvesese chimene tikunena. Ndife tikunena kuti mabwana ndife inu ndi antchito ongoyendesa chisankho. Tikufuna tione apa bwinobwino kodi mwayendesapo bwanji. Akuti ayi musaone zimenezi ayi. Anabelo Ntalimanja Malawi ndiyo kwiya. Ndife anthu okwiya. Mwatizunza, mwatigulisa zinthu modula, mwatiphera vice president, mwationongera economy, mwatizunza boma la MCP. Mukati mulamule by force, Amalawi agende sifeyo iya. Dividi wae, ine pomalizira ndikunena mau awa. Bwana VP ngati National Organizing Secretary wa chipani chachikulu kwambiri Malawi DPP, kuyambira mawa ndikukumana ndi ma National Organizing Secretary anzanga. Ndipo bwana ife ngati zipani zotsutsa tikupanga matemo. DPP waye bwana ndikuwapasa ameki 10 days. 10 days bwana VP. Tikupanga matemo. Mutimange. Mutipe. Koma tikufuna chilungamo. Anthu avote mmene akufunira. Anabelo Ntalimanja. Malawi ili manja mwako. Ukafuna nkhondo tili ready. DPP waye. Chala mwamba. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.